Masih di Habar Prima, Madihin Cilik menjadi gelaran pembuka Ramadan Fair Banua 1439 Hijriah nang digelar Gerakan Pemuda Asli Kalimantan, Provinsi Kalimantan Selatan, kamarian Sabtu, 9 Juni 2018. Kegiatan ini jua dimeriahkan atraksi sulap cilik wan menampilkan lagu-lagu Islami serta pembacaan Maulid Habsyi. Ayo semuanya kita bertepuk tangan. Madihin Cilik menjadi gelaran pembuka Ramadan Fair Banua 1439 Hijriah nang digelar Gerakan Pemuda Asli Kalimantan, Provinsi Kalimantan Selatan, kamarian Sabtu, 9 Juni 2018. Gelaran nang jua dimeriahkan atraksi sulap cilik di halaman rumah makan Sambal Acan Raja Banjar, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara ini jua menampilkan lagu-lagu Islami wan pembacaan Maulid Habsyi. Bahkan suguhan pemadihin cilik nang bertutur lucu diiringi tepukan tarbang. Jua penampilan Hanif The Magic Boy nang menampilkan atraksi sulap cara membuka gembok nang terkunci menjadi hiburan menyenangkan bagi 60 kekanakan panti asuhan nang hadir. Ada karudung kuning dasar bungas babanaran, nang subalah kanan jua Stephen William, lalu dia dipandang ini nang mangamera mamakai baju hijau, umai janggutnya panjang. Dalam kesempatan ini, GEPAK Provinsi Kalimantan Selatan jua menyerahkan sembako pada tiga perwakilan panti asuhan di Banjarmasin. Mundur, mundur. Bre, tangan ikam, Bre. Tangan, Bre. Ya. Maju, maju. Nah, ya tuh, kada buat. Ya. Nah, ada. Ketua GEPAK Kalimantan Selatan Noraini wayah ditakoni Prima TV menyatakan, kegiatan ini sebagai bentuk silaturahim terhadap sesama muslim. Selain bukber ini, pihaknya jua melakukan berbagai kegiatan di Balangan seperti lomba burung wan sunatan massal. Bahkan akhir bulan ini akan mengadakan seminar wan pelatihan dengan mengundang semua unsur. Tujuannya silaturahmi. Silaturahmi lah. Selama ini gimana, Bang, kegiatan masyarakat, Bang? Kegiatan masyarakat macam-macam. Dengan masyarakat? Ya, dengan masyarakat banyak. Banyak. Ada di Balangan, ada lomba burung, ada sunatan massal. Nah, dalam waktu dekat ada kegiatan baru loh, Pak? Ke depan. Ke depan ada kegiatan. Kalau ke depannya mungkin kalau akhir bulan ada lagi kayaknya. Ya, apa kegiatan? Seminar hoax dan pelatihan-pelatihan. Jadi mengundang apa itu, Pak? Ya, jua mengundang semua unsur yang bisa diundang tanpa batas ya. Tujuan kegiatan itu sendiri apa sih, Pak? Silaturahmi juga. Silaturahmi. Kami kada lebih dari silaturahmi. Ketua GEPAK Banjarmasin Anang Misran Hidayatullah sangat menyambut baik kegiatan yang digelar DPW GEPAK Kalimantan Selatan dalam menjalin silaturahmi wan kepedulian pada sesama ini. Bahkan GEPAK akan terus melaksanakan kegiatan ini saban tahun. Terkait dengan acara pian hari ini apa, Pak? Hari ini buka puasa bersama dengan anak yatim. Terus kaum duafa, nah, mungkin ada pembagian paket yang kita belum jelas dengan. Pengasuh Panti Asuhan Muawanah Banjarmasin, Nilawati, mengakui bila acara ini sangat berkesan karena menampilkan kekanakan yang berprestasi. Sini mau hadiri undangan dari organisasi GEPAK, Pemuda Asli Kalimantan. Untuk kesan yang pertama kali ya, GEPAK ini sangat bagus mengadakan acara seperti ini, apalagi ini bukan acara yang seperti biasa aja, buka puasa bersama. Ini menurut saya sangat bagus karena di sini menampilkan potensi-potensi anak-anak asli Kalimantan yang memiliki prestasi yang luar biasa. Sementara itu, Siti Zaimah, pengasuh Panti Asuhan Aisyiyah, menyatakan, acara nang mengeksplor anak bertalenta di Banjarmasin diharapkan dapat menjadi wadah mencari bibit masa depan Kalimantan Selatan. Menurut ulun ini jadi satu acara yang apa, mengeksplor apa, keterampilan anak-anak, bahkan khususnya di Banjarmasin. Kunci yang bisa membuka gembok ini. Dan di dalam gelas ini ada dua kunci yang lainnya yang tidak bisa membuka gembok ini. Bibit kecil madihin, kebudayaan khas Kalimantan Selatan mungkin bisa berawal dari acara ini. Uangnya ada di dalam ya. Dan nanti Pada malam hari ada acara Hanif beri dua kesempatan untuk mengambil kunci untuk bisa membuka gembok ini dan bisa mendapatkan uang 50.000 rupiah. Oke, silakan diambil. Sedangkan pengasuh Panti Asuhan Yatim Muhammadiyah, Said Asbullah berharap akan lebih banyak lagi acara nang bisa mengangkat khasanah lokal ini, kada hanya di Ramadan, tapi jua diadakan di bulan lainnya, supaya generasi muda bisa menyalurkan minat wan bakatnya. Acara yang dilaksanakan oleh GEPAK adalah sebuah wadah atau momentum untuk menjembatani para tunas-tunas Banua dalam berkarya. Ini jarang ya. Acara ini bukan pada bulan Ramadan saja, mungkin pada bulan-bulan yang lain, sehingga anak-anak Banua ini mempunyai saluran-saluran yang positif ketimbang saluran-saluran yang di luar sana yang berbau negatif. Kegiatan buka bersama ini jua diisi dengan pembacaan syair-syair Maulud Habsyi.